Khowai ni under o kwlaio. Hwnkhe chini nearest hwnkha khe Boro Moidan bai Warento oboni kwcharo kwlaio. Tini tamno twi tini obo ki kuno kamini kaisa khaui da program eba panda rok khlaijak na nong school no twi? Obo tamo khe chwng sana kwlaio, chwng bwswk jora twi chini teacher tai joto chini students, chwng joto chwng bwswk jora twi phwrwng mankha, chwng bwswk jora twi borokno phunuk mankha, oborok twi no chini guardians tai chini local jeta areas people rokno chini borokno no chwng bwswk jora twi chwng phwrwngmani twi chwng borokno phunuknani jeta chwng joto mansak chwng phunuknani bagwi chwng tini o program no ekdom belai belai khe tongthogwi chwng khailaio tini, tai chini Independence Day obo hai salo, oboni twiwi chwng tini kisa o program no tini chwng khlaijak kha. Tini hai salrogo o salno twi nwng tam kokrok kwchana muchungnai je tong kosong tongnai lukurokno eba je nai tongnai takhuk tei bukhuk song tam kokrok kwcharnai? Ang obono kwcharna muchungo chini joto haste, Tripura hasteni lukurokno, chini bukung bara tei joto hasteni kha kaham chini borokrokno chwng koina muchungo. Chwng jehetu chwng mwswk hai khlai chwng phunukha, chwng jotono hasteni lukurokno bo chwng borokno bo chwng chini jeta chini cultural tai chini jeta je bosorni oborok teibo, mane obo hai khe palaijagwi teibo khlai chwng kuchugo chwng obo hai khe palai teibo naithok khlai jotono tlangnani bagwi ang koi joto hasteni. Nongni o school khulukjakmani, o rwngnok khulukjakmani bisi bwswk wngkha? Chini establish wngkha khe 2019 hoite chini o school chengjak. Hwnkhe tabuk o school o norok bo class jotwi rogo phwrwng? Chwng tabuk swk jora chini student tongo class 7 jora. Nursery to class 7 jora tabuk swk jora chini student tongo chini school. Rwng swrwngnai rok khorok bwswk rok tong? Rwng swrwngnai tabuk swk jora tabuk 85 enrollment tongo. 85 ni bisingo regular students tongo 82 rok wngna. No rwng phwrwngnai rok koijon rok? Chini oro rwng phwrwngnai staff tongo total eight jona, aat jona. Hai chwng bai baksa chwngno logi riphaimani bagwi. Tini saimano India o chwng tini Independent Day 75, hai khaiba 76 ni counting o thangsinai tabuk, India ni Independent Day observe khlaijakmani tini. Chini oro Gairingpara BS Division School. Obo wngkha joto chini staff tei chini principal. Chwng tini chini program paimani yagulo chwng tini kisa sa o kokno sanani naio. Ani se swkang to chini principal sir sai paikha. Hwnkhe chwng chini students tei chini lukurokno bwskango naharmung kuchuk beremo tisai telang thangnani hinkhe obo hai schools rogo chwrairokni, students rokni kwbangma performance, talent phunukjaknai tongo. O jaga rogo ang uansugo chwrairokno teibo encourage khaiwi tei kaham kaham talent no chwng phwrwngwi twlang thang mankha, hwnkhe obono chini future development hinjago. Hwnkhe aroni bisingo chwng locality wngwi school rogo obo hai jotono area ni bisingo je obo hai social workers, any organization tongwi mano. Hwnkhe obo hai future no naharkha hwnkhe school rokno belai khe important riwi saktharjaknai. Any government school, private school, obo belai khe saktharjaknai. Hwnkhe tini hai salo hinjago. Tini hai salo chwng Swatantrata Divas ni palon khlaima haino sak sak tini hai bororok tini hai salo sakno bo swatantrata hinwi uansugo. Mane, tam hinai abo, "हम खुद भी स्वतंत्रता और देश भी स्वतंत्रता, तभी बढ़ेगा हम आगे।" Ye soch, obo hai uansukmung joto borokni khao tongna nango. Obono ang uansugo, chini bororok schools ni obo hai gana gini tabuk private schools, government school rogo chwrairokni talent dal bidal tongo. Hwnkhe obo hai rogo phan rwlai tongmani belai khe kaham, ang belai khe hamjago. Tini hai salno twiwi Happy Independent Day.